Hola compañeros, vamos con otra buena ruta, 8:30, salimos de casa para llegar al punto de encuentro. Nueve de la mañana llegamos a la Meroil de la Meridiana. Va a echarle. Qué raro que yo no esté aquí. Sí, porque siempre estaba media hora antes del claro. Sí, no, ¿qué dice comedor? Nada. Ahora sí compañeros, ya estamos todos, comenzamos ruta, ahí va Jordi, Kirian y Lolo. Desde que le hago bromas a Lolo, que le digo que le va a pillar con los kilómetros, no para de salir. El tío lleva ya 150.000 kilómetros. Decir que está muy contento con su Honda paneuropea. Vamos rumbo a Piera para buscar al quinto compañero, José Carlos. En este bar almorcemos muy bien. Personal muy amable y muy atentos.
A una de las camareras le gustó nuestras monturas y finalmente se echó una foto con nosotros. Después de un buen almuerzo, compañeros, continuamos ruta. Bonito el casco, está chulo, el color y todo me mola un montón. Más bien, tío, porque es muy amplio. Está chulo. Venga, va. Vamos. Ahora sí. Comentaros que si llegáis a este mirador han puesto una placa conforme no dejan entrar a los vehículos, exceptuando a los vecinos.
Me hace aquí... Oye, qué rico, Esta gente tiene hambre, ¿eh? ¿Has hecho buenas tomas o no, Javi? Sí, hombre.